Qaib cuab mas ob peb tau los lawm tau mus ua teb tau los, tau mus ua li os. Tau kawm los ua lub tsev thiab ib mas kuv ua teb kuv nyob los lub qub tsev, nyob los lub, kuv nyob los lub qub tsev tau ob xyoos mas kuv qhib txuj kev luj tuaj raug kuv lub tsev mas kuv chim, kuv lub tsev kuv nyob rov ntag no. Xyoo 2014 ko, ib peb 2014 mas kuv li xov, kuv tau tsev kuv li xov ntawm kuv lub vaj no dhau mas sab tom no mas yog ob tug xov tus tsis me txiv yam ko mas kuv xov tsis luag tom ib tsis xov ntag qab xwb. Thaum kuv ua lus txug lub lij ceeb mus luag kuv cog lus yam ub yam no cog tauj cog kuv tias kuv tus no qub qub no tav no ib tav ib tau khoom ib lug tau hem ib lug lug, me ntawm tau hem ib lug lug li, kuv tau nthuav tus tsuam ib lug lug qhov twg li. Mas nim no hnub kws lub 5 tau ob lub 5 tau tus ko yog lub 29, lub 20 tiag ne, peb hais tuaj tias ob tug yuav laub uas me ntawm tuaj hais tom tsev, hais cov puj tias ob tug yuav laub av dhau lug es yuav puas ib muab ntab tiaj tuaj qhov tawm koj tuaj dhau. Mas cov puj nyob tsev mas cov puj yeej, mas kuv mus txog tsev mas me ntawm cov no kuv mas kuv sau tej mas tom tej kuv tuaj hais puab yuav ua cas puab puab mas yog ze nug tuaj hlo kuv lub tsag vaj no kuv nuj lug mas kuv tsis kheev li. Ob tug tub tuaj txhum ib tug ncej sau ko tib tib ntawm kuv lub sab vaj kuv lub sab no lawm, mas puas ob tug txhum los ob tug tuaj txhum txhum, ob tug cia li hov lus no mas ob tug hais mus hais rau tus theb, tus theb tuaj hais ob tug yuav lug li, yuav tuaj tom peb yuav nuav li. Muab tus tsum mus rau ob tug taw ua cas ob tug yuav kom hov. Mas tus theb tuaj hais peb, mas kuv tias yog hais tias tom ob tug lub lov peg tej mas kuv tsis hais txug, ho yog ob tug yuav tuaj rau kuv lub vaj no mas tsis tau li, ob tug feem hais tag rau. Mas nyob tav no ob tug kuv tsis hais, hnub 28 ko pheb nyob puas yog dab lab pheb rov qab hu maiv rau kuv tias ob tug coj thuaj tuaj tsuag. Mas kuv tias, kav tsij nws koj tuaj hais, koj tuaj hais ib zeg lawm, koj tub tuaj hais ib zeg lawm, puab nyiam tsuag yog puab tsuag puab, kuv vaj kuv nyob kuv vaj kuv tsev qub qub, nyiam cas ua ua, ua cas peb mam hais peb qab. Mas kuv kuj tsis nyob tsev, peb cov tub nuav kuj tsis muaj nyob tsev mas tsis paub thaum twg ob tug tuaj tsuag tus thaum twg tsuag coj thuaj tus cas xwb. Moov rau kuv tau txiav coj kub kuv cov txiaj, yog tias cov tauj kuv tau tuag, kuv muab txiav coj kub kuv tij txiaj li, nws tuag tias mas npab kuv feem deg mus tsa feem tsa. Mas txug rau nyuag no mas hais lug txug rau nyuag no, mas tav no kuv lub vaj no kuv ua qub qub lug lawm, yog cas ob tug yuav hais cas tsis hais thaum kuv nyiaj xov kiag, hais thaum kuv nyiaj ua kiag, thaum kuv los mas tseem nyob lub tsev xoo los, kuv tseem nyob ko yeej thaum 2010 ko, lug rau 2012 ko yeej ob tug twb yuav tau qhov teb, yog cas ob tug tuaj muab kuv lub tsev lauj moog es ob tug yuav nyob ob tug yuav, mas tav no ob tug mam hais, mas ob tug lub vaj tod txog ob tug txhom, ob tug tsis tau yuav teb ob tug txhom, ob tug yeej twb yuav daim teb ob tug mam txhom, mas ob tug tuaj txhom ob tug ua li ko mas nyuag no mej cov ob peb tug no hom cov laug neeg tej mej txhom ua kuj yog, kuv hais li xwb los. Hauj lwm mas hais no ne, tus kev txiv peb mus loj thiab kam lub zog moo, lug tuaj sau tsob ntoo sau tsob tuaj lug ntawm no mus rau tiav, mas kuv muab sau ko txhub av na. Ib pem toj puab kwv tseg no. Muab sau ko txhub av lawm mas moog tsis tau kuv tseg, kuv tseg ntawm no rau peb kev moog xwb. Ho tej mus ntawm puab kwv tseg los moog, tej mus ntawm puab kwv tseg mus los mus ntsa puab qab tsis tau mog txuj kev. Thaum kws ob tug cov av no mas ob tug kuv twb paub ob tug twb yuav ziag na. Thaum mas peb tuaj kev moog no mas ob tug twb tuaj yuav ziag, ob tug thaum Yawm Toom tuaj ua teb no mas teb muab noj tag mas Yawm Toom hais tuaj hais ob tug mas ob tug noob pauv ziag, noob pauv ziag tag lug li mas ob tug tuaj teb chaws ntsuas des npus ob tug tau ib qho nyiaj tsim ob tug lub tsev mas tau qhov nyiaj tag mas ob tug muab cia muab thim ne. Tuaj cia muab ob tug qhov av thim rov qab lawm mas Yawm Txoov hais tuaj hais kuv mas Yawm Txoov ib hais pauv. Mas thaum peb ntsuag cov nyiaj nres npua mas kuv twb hais yawg tias yog koj ntsuag tias koj tau puab qhov av no ua tsev ntawm no, koj tau qhov nyiaj nres npua tias koj yuav qhov nyiaj nres npua cov av ncig tej no, kuv ntsuag kuv yuav. Thaum kuv tsis li kuv ua li ntsuag kuv yuav mas. Thaum ntsuag xwb tsis ua yog ntsuag kev hais ib tsis ua li nyob ho no. Es seb thaum koj xov no yog koj xov. Lawm ntev mas ob tug pheej tuaj kov mas kuv tias, kuv hais tub hais laus xauv tuaj hais ib ze. Mas ob tug tias ob tug kuj hais rau laus xauv tias ob tug twb tsim txiv lawm, ob tug tsis nyob lawm. Laus xauv tuaj hais ib ze los, xyoo 2018 no es kuv mus ua tsev tam mus nyiag kuv lug ua tau lub tsev no na. Kuv tos tas no puas hais kuv tsis hais kuv ib lus na. Kuv av tus caij kuv ua dab tsi kuv ua kuv, yuav muaj tsum, kuv yog tus khoob khaws yam mej khaws os. Nws hais nws, nws tias kuv li lug tag no. Ib cia ib tsav has tas, ib tug hais mas ib tug txhob txeej. Ua li hov thaum peb ntsuas av txawm ib yawm ib ob leeg puav leej nyob sau ko kuv tuaj tes koj tau nyiaj tsim tsev tes koj yuav koj sau tej no kuv ntsuas. Tes yawm ib puav leej nyob sau kev ko mas. Hab kuv ib yam li kws kaj no yog koj tsis xov koj tsis lab tsis koj ho tsis xov li tes yus hais cas tes yus hais kev moog xwb mas. Kuv laub av tom koj na, muab mus tsis tau hab kuv mus tsis tau, kuv tseeg no tua dlaws peb txuj kev moog ua noj txuj no na. Yog kuv muab rau xov tag kuv moog ntws hab lub zos moog ntws mog. Yog kuv xov tag xwb ci ntawm rau txuj peb, kuv kuj mus tsis tau, zej zog kuj mus tsis tau, thov yuav tau muaj tej kev thiab tsis tej moog na. Kuv lawm kuv tsis ua kev kuv tau moog hab zej zog moog xwb, kuv laub av pem koj txhub ntu mus tsis tau, kuv tsev ntawm no mog. Kuv tsis tau kuv tau kov. Kuv kuj lam hais no, kuv kuj xav tias nyob tsam tes yog laug xauv puab muab ib yam puab muab tsis yog tes hauv tes kuv kuj tub noog Tooj Txwv tuaj tes thaum ob tug coj ib tug taw ko mas thaj no ob tug nyeb ua mas cov qub ntsoj tseem qis qis os, ho sau mas meb nyob meb kwj tse. Ho khoov tim ko mas puab ua ntej ib xyoos, puab ua ntej ob peb xyoos lawm mas tim ko ntoo kuj siab, ho thaj ko no ntsoj kuj qis. Ua li mas ob tug tias ob tug, peb tug pem lub pos mas mus pem, tus ntawd mas ob tug tias ob tug li txwj pem lub pos mas mus pem, lug los txog ntshav txwv lug tus kav puab tom tsev no moog nus zaj no txug tod. Ua li no mas ob tug qhia li tes yuav ib tes ib yuav xov li no kuv ho sab sab laj tes li tes ho tsis tau txuj kev moog tsuas puab moog hab yus kuj yus mus nrog hav liaj tes tsis tau kev moog, thaum cov Moob kuj tsis tau kev tsheb li tes tsis tau kev moog. Hais tseg cov no mas thaum tseg no mas cov Moob tub nqes nqes them sau kws ntu sau no tuaj txug ntshav ko tau ib ntus tab kuv nyem no cov Moob txawm moog kev tsheb tag hab ob tug txawm muab ntawm xov loo lawm Moob txawm tsis moog lawm xwb. Ho thaum kws ob tug muab tso ib los no mas thaj no mas ob tug nyeb ua tso ib cim xwb, ob tug nyeb ua tso ib cim xwb li tes lam noog meb seb ib yam li kws thaum thaj ntawd yog meb ua los yog ob tug ua, los yog laug xauv puab yuav ua ntej los yog mej yuav ua ntej. Ua li tes cov no tsis yog tes peb ob thawj no yuav lug xwm txeeb, vim yog ib yuav ntawm laug xauv tug hab ua li tes ib txwm xav xav tes li yog cas ua, ua li yog meb ua tas no cas tsis hnov meb hais li, ntshai ib yuav tuaj hais meb peb yuav nyiag ua nyiag cov. Twb tsis tau hais tab koj niam ho tuaj tsawm tsawm ib tes ib paub nyob tes nyob ib tsis paub nyob tes ib ntshai sai sai ib tes yam twg rov qab mus pem qub tsev hab. Ua ko mas kuv xav xav kuv tes li yog nyob tsam tes tsis tseeb muaj li no mas kuv kuj tub noog noog txhua tus mas puab tes qhov no yog Tooj Txwv tuaj ua rov qab noog ob tug ib tom mas ob tug tes qhov no yeej txawm yog ob tug ua tes thaum ko yog ob tug muab tso ib kuj, ob tug thaj no kuj yeej txawm ob tug ua mej lub tsev nyob ntawm ko mas ob tug ua txwj ntawm qab tsib taug no lug xwb. Ua ntawd ua ne kuv tsuas paub no xwb seb yog yawm nyob hov yawm kuj ua ib leeg txwv tes Txoov Yeej mas. Tooj Txwv mus nrog teb no es yog kws theb tes mam hu lus nag hmo nws mus nrog teb nws tsis muaj saib nyuj no es. Yog kuv nyiam los, heb kuv nyiam no Laug Xauv ntsis teb txwj twg tes seb thaum Laug Xauv muaj cas rua Tooj Txwv tes seb Tooj Txwv ua yuam kev tes Tooj Txwv tsis Tooj Txwv, ho yog Laug Xauv ua yuam kev tes Laug Xauv kuj tsis Laug Xauv li xwb mas tej no tsis yog tes. Yog kuv ib yam nyiam no Laug Xauv ntsis teb txwj twg tes Laug Xauv kuj taw seb puas yog, yog tes kws theb tes kuv mam kuv yuav lus yog yuav nag hmo yuav mus pw nrog teb no yuav twm xwb no yuav thaj muab saib twm no yuav tsis lug xwb yog kuv lug tes yeej txawm ob hnub yuav tub tuaj taw ob peb zeg li thiab tsis yog tias zim no xwb ntag, thaum ntawd kuv tsis hem me thiab tsis pum ua ntawd xwb. Seb yog thaum kws thaj teb no puas yog ob tug ua tiag, thaum koj ib tug yuav mas nyias tso hlo quav ntsoj nyias tso ib cim xwb mas seb yog puas yog ob tug ua tiag los yog mej ua, los yog Laug Xauv tug lam muab teb yuam kev rau ib, los yog Tooj Txwv tug lam muab teb yuam kev rau ib li ces peb mam hais rau kuv ua cas twb muaj qhov chaw hum nyob ze ua zog tes mam hais kuj tau, yog yus tes yus yuav ua dlab tuag li kuj mus ua dlab tuag li li ces hais seb Laug Xauv tus, thaum ob tug ua txwj twg lus tes Laug Xauv tu txwj twg rau Yawm Txoov tes yog Laug Xauv tsis tu txwj hov los Yawm Txoov muab ua yuam kev los no tes Yawm Txoov tsis Yawm Txoov, ho yog tes Laug Xauv yeej taw hov los no tes tus tub neeg laus tes yog Laug Xauv ne. Hais tias yog yuav Yawm Txoov lus qhia Yawm Txoov thaj qoob thaum Yawm Txoov ua tes los no tes seb thaum kws mej nyob ko, thaum ko mas kuv hnov tias thaum kws dlab nta tus lus nyob ko mas Yawm Txoov tus tuaj ua cov qoob ko mas qeb muab noj tas mas tsis tau mas mej thiaj pauv hais li no, kuv hnov hais mas yog hais li no kuv hnov mas yog ob tug hais li hov ua li tes nyias no seb laug ntxim teb txwj twg tes seb laug yuav ua ntej los yog mej yuav ua ntej, los yog mej nyob ua ntej mej li los yog cas ua tes hais seb hais ua li cas ua ua li xwb mas. Seb nyias no yawm kuv twb nyob hov tes seb ua cas ua ua li xwb mas. Qhov tej no es yog thaum es yog kws muab mob mus rau mej es yog yuav ntawm li tis lus los yog ua lam mob mus rau mej xwb na. Qhov no yog cov av no ne. Koj tsis yuav nug, koj pev yam li koj pev, koj pev, koj muab teb cas pauv lus thiab koj nyob cas ua. Pev koj lus nyob, lus nyob cas ua, koj nyob cas ua. Koj nug los xauv los yog koj nug kws txiv tsab na. Ob tug tes ob tug yuav tsob teb ob tug ntawm li tias tug ob tug yuav ntawd, ho tis lus rau es ob tug cov teb mus rau mej tub tub xwb mog. Li tias yog es yog koj nyob nti tes koj pev koj mog, koj nyob nti tes koj pev. Koj pev kiag seb thaum koj nyob li cas li cas lus mog. Tau laus no ntawm no, qhov chaw no, thaum mas yawm vam puab nyob hauv no, mas thiaj txawj yuav yawm vam lub tsev, yus nyob lub khoom lub tsev xwb na, yog yuav cov av, yuav cov xyoo cov ntoo sau xwb. Ua li mas thiaj txawj tias, kuv xav yuav tau yawm tsev, kuv xav nrog koj nyob koj puas yeem? Yeem, kuv ua cas tsis yeem. Koj twb yuav tau yeem los yog koj twb yuav tau tias nyob koj nyob koj mas. Mas nus tsuas hais ob xwb los, ua li mas nyob yuav txwv lawm mas tsis kuj tsis paub txog twg li, paub txog twg tias yog thaum twg yuav muaj mus ob tug lawm kuj tsis paub li. Ob tug mus yuav mus yuav tau npaum twg nyiaj rau ob tug los kuj tsis paub ho. Ua cas ua mas kuv twb tias yog pem, laj hais li tias yog li ob tug pem tias ob tug yuav tau tau, ob tug xov xwb keej tuaj tom no. Ua li mas twb thaum yog hais lus thiaj hais tias ua mas thaum twg yog lus nyob yog hais tias kuv mas kuv hais li lawm. Seb thaum yog nyob yog cov nqe rau kuv yog lus nyob los yog lus nyob khub khoob xwb. Li kuj los noog koj ib lus no yawm. Hais tias kuv nyob no kuv yog tsis koj thiab kuv yuav koj le no, yog kuv nyob ces thaum xyoo 90, ces xwb mam tiv ib, xwb mam tiv txwv moog, xwb mam tiv muab lub tsev mus kuv, kuv ces lub tsev tsis yog ib lub tsev tsaa tab mas ib lub tsev kuj tsev kaw tes lem nce li, tsev kev theej huv, ces kuv nyob ces Kuv no thaum kuv hais yawg tias nyob, yog nyob xyov ua nyob, nyob lawm koj, yawg tias nyob, yawg tias koj nyob ces koj nyob lub tsev, tuaj rov av ntawm ces muab rau koj, cov no koj nyob tsis txhua tus koj ua. Kuv nyob ntu ko, ua nyob nyob ntu ko rov qab puab khiav tej tsev, lawv ces yawg tias yog lam nyob tsev txhob tsis yog liab hab na, mas yog tej no tsis txhob kuv no ces yog nyag tus puab le, puab kom kuv nyob ces kuv nyob, kuv nyob, kuv nyob ces puab tsis nyob muab ua tej tsev os, ces kuv muaj ib kuv tsis hais, kuv muaj tsis paub kuv qha no, ces kuv paub qha kuv, kuv tau tsis kuv tsis paub tus, tus puab tsis nyag tus puab tsis, tus puab nyob qhov no, ces kuv saib cuab ces kuv ib khwv pem lawm, mas kuv xyoo 12 los kuv hais txog pem, kuv yuav li tau ob peb xyoos tom qab ces kuv saib cuab ces kuv muab tus kuv niam tau, kuv niam tau ntsis tau li, tau ua qhov av no, tau ua qhov tus kuv tau yav kuv kuv teb kuv mus rau tus niam tab pov lawm, yuav kom tag kuv teb tus no, kuv yav kom tag kuv teb tus no, nyob nram lub kaum kis lus tus no thab tus no, muab rau ob tug muab faib tus nyuam, tus nyuam hais li ua tus nyuam ua ces qaib no tag lawm, tus nyuam hais kuv tias li, tias niam yuav muaj qhov tsis paub, qhov no qhov no qhov tsis paub, yog qhov tsis paub na, muab qhov tsis tag ntshe ob tsis liaj hab, yog paub paub mom yog li ces ua li qhov tias qaib no qhov tias tsis tau liaj ces ua tus ib ces ua kuj yuav, tus puab tsis qaib tsis qaib no tag ntshe ua ua yog paub tuaj yawg ua li mas paub tuaj rau kev tsis meem li mas tsis tau paub thaum twg lawm li mas ob tug chim lawm mas rov chim lawm mas ntawm ob tug chim mas twb tag ob tug rov paub li mas twb tag muab tag lawm tsis paub rau yawm Toom ces muab no paub rau yawm Toom ces yuav tau kom tej tej, tau kuv cas kuv yuav cas, tab nyag rau nyag kuv yuav tsis txhua ntawm tsis qhov no los pem no nyag rau kuv le, ua ces kuv muaj qhov tsis paub ua ces no kuv no yog qhov tsis tias kuv txhua yog mus teej tsis tsis le, yog nyag rau ib yim paub tias lawm ces kuv tseem muab rau tub tsab ces tub tsab txaij khoob ces yuav khoob, los tub tsab muab tub tsab tsis paub ces qhov no tseem nyob me cas me kuv tsis paub me kuv tseem tej tub tseem tau lawm. Nws ho pog mus kuj li paub mas, ces mas ces thaum ob tug paub twg ob tug, ces ob tug cas ua ces tsis ob tug, ua cas ob tug ces ob tug, no kuj tsis paub. Mas cov tug yog qhia kuv li ko xwb mas kuv tseem tau tsis nco thaum kuv nyob cas kuv ua cas, kuv qhov nyob nrog koj ua cas kuv ua cas, mas thaum no yeej kom kuv nyob ko ces kuv ua tag qhov av tus kuv tau nrog kuv kuj tsis ua. Ua nyob nram kuv niam tab pov tus zaj txhua tus kev ko lug khov ntawm ko lug kev mus thau tus kev mus tus kev tus kev tus kev tus lug no, sab tus kev lug, ua dhau nrad tab mas ua tus kev lub qhov kev ko mas tus kev ko mus ko mas lub qhov kev ko mas nrad tus ua tab mas ua nyob ntawm lub qhov kev lub kev lug qhov hais yam lub lug kev no ua ne, mas tus nyob nram qhov lug kev no ua mas tav lub ntuj kuv tsis no ces ua tab mas tsis no tsis hais li tab mas tsis no. Kuv paub rau yawg ces yawg kuj tsis thov, yawg tsis kev li mas mej tsuas ua lawm mas kuj tsis paub qhov lawm tej me tso, tej ces kuv tsis, tej ces kuv tsis tau li ne, tej no kuv li, qhov no mas yog paub tsis nyag rau lawm, nyag rau ib paub lawm li ces kuv tsis hais li, thiaj li cov, thiaj li nyob ib tug xyuas ib tug tsis hais li mas kuv tsis tau ib tug tej li xwb ne. Thaum kuv nyob ko tsis hais kuv nyob khoob, kuv tsis cov av no, kuv tsuas lam lug nyob khoob kuv yuav kuv hais li ne. Cov nqe kuv tsis yuav xwb lam yig na. Kuv tsis lam yig li mas, tab lub qhov kev lam yig tab sis av mas tsis lam yig yog. Cov yog nws thiaj nyob me tsuas cas mas kuv yog thiab kuv tias yawg tsis kev tsis yawg thaum kuv tu cov, kuv cov av tsis tau no tu yawg xwb ne mas yawg tsis ua tias thiab yawg me tsuas cas me ntu kuv tsis paub ntu lawm ne. Thaum ib tsav los yuav yawm Txoov ob tug zaus ib yam ciam teb ua cas koj hlob Txooj nej cov, nej puas tau tuaj tau tias txij no tod kuv, txij no tod kuv, nej tau no li. Ib tsav yuav ob tug hais ob tug xwb, ho nej cov tsis paub li los. Tsis paub kuv them li puas yog? Nej yuav ntawm yawm Txoov los yog thaum yog Laus Xauv li mas Laus Xauv muab faib rau ob tug lawm no mas ob tug tuaj ua tau ib chim no. Ho tsis phoom nej mas ob tug yog kuv them ob tug li puas yog? Qhov av no thaum Xub Xauv li txuj tis, nws av mas yog Xub Xauv li, muab rau tus Toob Hluaj li, nws twb ntau tau ces twb thaum kuv av Xauv los ua ob tug rau ob tug li, mas ho ib yam nyob Txoov Yeej mas yog muab rau Txoov Yeej xwb mas, twb yog Xub Xauv tau twb yog puas yog li kom Txoov Yeej tau hab. ob tug ob qhov xwb, kuv qhab yog tub Xauv tas yog tam no, txawm yog tuaj taw tau, los yog tes no txawm yog taw ntxav, los yog tub Xauv tuaj yog tus tswv ne, tus tswv ces pauv puab qhov tej no seb nws tas thaum kuv pauv puab qhov tej puab muab npaum no npaum no tus hauv no hauv no ntawm rau kuv ua li mas nws tub Xauv txawm hais no tes rau qhov ua li mas yog cas Txoov Yeej lawv kuj yog hais lawv ntawm tub Xauv xwb ne, yog tub Xauv muab rau yawg ua xwb, muab rau tus tub ua xwb ua li mas yog ntxwb hais tias yog saib Txoov Yeej tsuas taw cawv, tub Xauv taw cawv lawm ua li mas nyob ntawm ob tug, nyob ntawm ob tug mus rau kwv tsav, tsis yog taw hov, nws kwv tsav sau taw hov ua li mas twb yuav yuav qhov ua ntej. Ua li mas cuag, kuv tab koj taw koj tias yog thaum me ua lug hlo ntawm ces ncaj nkaus yog pub lub tog tsev kws qhov ncaj ntawd lug pem nuav los. Lub qua tsev, lub qua tsev mus puag, lub qua tsev mus. Kuv tsis hais lub qua tsev, kuv hais thaj kuv nyiam twb tseem nyob ncaj ntag no lug pem nuav los. Lub qua tsev, lub qua tsev nyob qhov no txoj kev lug no ne mas tsis ntawm tsis qhov xwb mas kws thaum lub qua tsev tus nyob qhov kuj nrad tus qua tsev mas tuaj ua, ua tsis ho ntawm kws thaum kws teb los kuj ua, lub qua tsev nyob, lub qua tsev nyob hauv ko ne, mas txoj kev mus no mas kuj ua ntawm lub tog lam tog tsev. Thaum mas tus kheev ua teb ze mas tog vaj tog tsev mas tej no puav leej hav ntoo no mas yog koj pauv koj lam, muab coj tuaj pauv koj, koj tuaj koj yuav txiv kev nyob no xwb mas nej pem tsev los xyov los mas tab sis kuv tuaj leej kuaj ntau ntau lus tus no. Vim puab puav leej yog nyob cov kev nyob lawm mas puab tias av peb puab li puab tsis ua yog li puab tau los muab pauv rau koj li mas puab tuaj tau tias